Bikin dah lain suasana nih Murleke sekarang. Tuh. Berbunyi serigala apaan lah. Ada mau benih Murleke tak kira berbunyi serigala re. Sama turu tak kira nemu. Bun. Coba lebay apa bun sore kok kita mate. Kan tintot tin bika. Cok mangkan naga kila tao ka berde ni ngari ya punya areng mate. Paking sajan kok na aku tuju. Udah kopi nih bun. Kan lebut dari dimma man. Ya ada bun keng rondari. Candeng orang robolan berdekaran dah terbang itu. Ah terus. Ya mun bedeng kok nuruk abun. Hakalat dengan. Yo kaking tukang colong. Kutek ning ka kerja osom tintetin satian no. Kalau keng katintetin je bun. Mun sati yang kola tak ko bun. Punan na banyak kelu. Satire tahu som bun rengin dari tintetin bua. Sio semua reng lep salep pen ben tintetin. Punan na kadarin banyak sih mate bun. Kakek tahu ben tintetin si irut ya. Kok lamari pi kopi apa lah bun. Wah, keng tukang colong ku kaki mun dicek ben tintetin pi kopi. Ya tak parit aja kakek bun. Duh, belum habis bun. Pandai keng lah tako nyari gereng rumah. Abu Mardenna maja abit tedul. Ya kelu tengok kinyari arsa Ardin, mereka tak pakai syarokwa. Berdua pindah bun. Berde dul. Yang kok keng lakara ke biaki kaki dulu siapa ki bingko. Sama? Cek mantep pong, kurang. Iya lah cek ngobu kopi kerumpen ya. Gimana kapan ngopi nyari kata tangke. Tak soro bini tak manyangar kopi kakek dul. Icara yang kau tandi bini mat. Tak lah bener kan kau ngecado iya. Aba mengkurun arsa aridina pada banyak dul. Tulian dena. Ja apa pe kitin mapok pagdin. Andi perempuan apa? Mung kereta hasil kau tak akan jadi Njok pas kengen di rembakan apa itu mau ini. Njok panceleng. Terus bun. Apa nasi terus dul? Itu nging ngebun. Siapa aja tunging cuman kok tak tunging ben matinggal. Enggak tak dongeng, tak dongeng sekali. Ya api namanya aja. Ya pokon kaki dena. Idan to si bingko. Idin. Kau ngikil aja Didin. Bun, kau kiamri bun ya. Iya dul ya dul. Kelangkong dul ya. Iya bun, ada. Taruh karo anu. Jadi pakai kerontaran bega kopi sidana. Keng di perempuan apa teh bu? Nak kedua. Ini kata cek si bu. Le jengkok pada tak. Mau nengkok kan tak selak kak kulino reng. Ya mun gak pah ngetela reng sibuk man. Ya kayak tabu. Kapan letek pemilu perempuan? Cie pas dah iya enggak. Tak lah yongko. Duh, hapin siapa deh bun? Aduh hapin dul mawin dengar aja man. Duh, iya bun kalau lupa bun. Taruh tinggal jadi pebun. Bila pasan can kaki kau taruh no. Ini perempuan apa Din? Tahu pusing dul. Cak kun pusing mama tulkang kok kakek. Aduh, tang HP Din mah Din. Si Ajia anyar toju atanya HP ke angko aki dul. Tang HP cek ngar Din. Ngicam HP Din ko Din kuno Din. Apa dong? Kau dan hapin tu mau ngerti. Keng pah terus sekala bi kak. Kemi pah pingong bi ko dan hapin dul mawi. Ya, kau kah kepada cek cang bun. Ya nangahin lo lah sih bun. Iya. Kok lah taruh nur aja dia panjang kaki. Duh, ini banyak. Kabun. Angka man.
Tak seneng seneng bun. Paling bun mau gitu. Ikalah aku. Iya lah bun. Halo, Halo. siapa ya? Kakek siapa? Iko dul mawi. Ki pacar apa mak itu rumawi nyoku keng takong kok ya. Pakai ngar-ngaran kangko kakek. Masalah HP sang gue kaki tangan di. Engko oleh nemur ya kaki puru kak. Marah beli ku anti HP situng dia karo. Ya maki siapa cak makin kok badan di situng kak. Saking ko andi dua tak lay bagi ke kaki bingko situng kak. Lah pin kaki lah karya lah ngaki na bingko kebaya di andi ya. Abo mai ko pin sambil papiar mah. Aduh lepot ada pagar itu ketun bidul mawi. Jarang bidul mawi pah ya nom kol kan bun. Aduh bun pun boleh aja bun. Reject. Malah ada pausa. Nomor telepon yang Anda panggil Dek nama dul. Reject. Tina oke nyari HP ku dia. Dema dul. Abu marah tang rembekan di kedun pamare. Rempah kenapa boy kaki din? Ini bakal di ngaret deh iya. Sing ngatang HP selang raga-raga ke. Untang HP dek temu gente bi kake. Gila oke nyari HP mungkin. Dema dul. Tang parlor itu lebih pentingan dari hapin kakek. Marah tolong ngerenain kedun. Marin mun mare tolong lebih kok nyari hapinnya. Iya marah apa? Iya. Kapan yang betah sekali pak buih. Abang kok bunyi keng bui dul. Kok denger keng mikir. Gila meker dulu. Bang HP dong. Kaki mikir pakai ente dung din macam apa din. Kok libur kamu dul. Astagfirullahaladzim. Tapi perlu nggak karo curhat ya. Cungku urusan hasil. Gimana kan kok bantu dul. Iya marah apa sih kening batu kok. Kan kok libur kamu tapi muti tak libur kangkok dul. Terus, Ya dari macarana muti si bisa libur kangkok. ketima dukung kau bika kedin. Sampai kita asak libur ke TV ya. Ilau ki nyari tang HP mungkin. Kok tak lajar yang gila aja. Dul tang HP siya betul. Ini coba deh. Pula tentang HP ke cowok anak-anak kedua ruang. Lu hitil pun cowok. Telepon bun. Kok sih enggak ya? Halo. Apa phơi kak Dun? Dia siapa dah kelek? Ya tepeng kelung. Kok siapa? Dia kok tak kena. Apa beli HP dia? Ada hapin pingkoi chua lang. Ya, mau jual lek. Cak uce ya jual ke temor ngare. Kak Dun. Ketika akis gak santan. Ya ingat ji seneng orang akan cak. Keng mon pas gelek HP nata temu bidul mawi. Positif pelang. Cek lama tinggal. Estona video panikat ada manfaat tak. Cuma paling tidak bisa jadi kemperan susah senengah orang akan cak. Jadi pabenya akan cak. Cek sampai atau karang.